E whaatalo whātu talafolo Radio Samoa le nei tai au, usmail whaafonga o talo lasa tofi. E to o tele ainga Pasifika o loo whaau fiofi I whale o loo nonofu ai tonu o le tunu. I se tasi reporti mai so engana so e ai whale I tonu o New Zealand, o loo mawai la talata I le whaase fulu pasene o tanta Pasifika, o loo nonofu I whale e la iti, whaatusa I le au whai o tangata o ainga. Reporti o fo I ei nisi o ainga o atu le to o se fulu tolu tangata, e nonofo I le whale tasi. I lea to o tele o loo whai mai le ofiso wha maunga e iai tu e le iai. E iei fo I tu e whaalele le iai pe atu umai le tu tau soifua malo loina. Moli mau Sarah Drake o le Stats NZ, o le tu e whaingatai mo ainga Pasifika, o le lava le fesoa soani mo I lato ai mai se lava I totono au kilani. Ma o le mafu anga le wawai nisi I isi a aia wha amautu wai o na e whai o le suenga tā o le whale whitau I mali to o telo le ainga, ai a mau foi wa tau ngata tele. O le onos 5% o tata Pasifika o lo nonofo I whale maututongi po o whale rent, ma o le silia ma le afa o I lato nei o lo o whaau fiofi I whale wa mo o mia o na tue whaale leia. E ui le pe o le isi afi o le waalele, e whaafetai o lea na tūlau ele manuia. O le whainga malanga le nea le Qantas na te ua au kilani mo sini au sitalia na nafi, ma pe a mali toe tasi le tū latau nuu ai whaale tonu loa le isi afi. I mole maua nisa le pasese I tala le tio New Zealand, la tau te le I loa ina se whaale tonu a o iai I lunga o le ea, ma whaato alongo tala ina ua tūlau ele. Ai mo a ingo le silia mal se lau whaase fulu o le pasese na mole mau I lunga le social media, I le popole ma le mau tonu ina ua maua tala. Na whaatali mai ma lai waalele leo, te avale al whalemai, whaapea ma le vaengo tinei mu, ma o leana tūlau ele saunga le mu. Mai le Qantas, o leana le leo na foe le au whai ngā luenga le vaai le tūla muli na whaawa wai, ele na o le tasi le afi. O lea wa o lava fo I le tau singo mea ola, ua le ngā whatia ono le tau ngata o le soifuanga. Mo le mau le helping you help animals, o lea ua le ngata I pusi ma taifau, ai ua o lava fo I oti, lau mei, whaapea puaa, ua whaau atu na ia toe sueni se tau sia. Mo le mau waile whaala potopotonga, ua vave atu leo o atu I totono o mea ola, na I lo le mau o ai ngai ave la tau te tau sia. Mai le SPCA e whaapea fo I le lu I tau ulo o iai, o le fiu e sue ai ngai ave iai pusi. E wili whaingatai au nanga nei o lo wa aia mea ola, o lo o malama fo I e le o whaingo fie tangata, o na o lo o tau whaasoa. Masalo mio mamoenga oi leana mau I totono le taavale, I le vaveawa na nafi Ashburton. Pe tusa le tu lai wha I le tau na nafi na maua I le taavale o lo opaka, leana iai totono mamoe nei. Ua toe whaasala lau wai e leo ata o talinga o mamoe o lo wha ailonga, ma whaatalo sanga mai le au whailafu manu e siaki, po o atoa la tau mamoe. I masalo salonga lo ofisa o lo o ngā totono I sauti o Canterbury, na ono au mai ai mamoe ma e o mai le taimetu whaatasi ei tala, e leo yengi reporti o ni mamoe o sui. Matala muli, ma liu le to atasi, le iloa pele isi, ai manunu a isi. E pongi sāne ana na fia le imau lava le to atasi o le ainga to a fitu, le ana tua le angata e lenga le mata fanga, la talata I wanga mata le Peninsula I Coromandel. Mai leo po le afo le tu lai se fulu tasi le tau na nafi le ana whao a nei reporti wa mo o mia le fesoa soani. Ai afane le tolu le afi lava na nafi, ai sautala ua maliu le to atasi ai le iloa le isi. Tala le One News o le ainga to ofitu le nei e le no nofo I Coromandel, ma o ana nafi tu sama reporti na va ai le malo losi tele o ngalu. O le maliu ana nafi wa sa wai tutono le luas fulufai tu la, talo na sa reporti o le maliu le isi fo ita mana malemo I wanga mata. O tala na o le nei tai au, manuia le asu. Fai me alo fai ai.